Aloha. ʻOkoʻa ana kēia heluhelu ʻana, ʻoiai ma kēia hoʻomaka ʻana ʻano paʻakikī ka heluhelu ʻana. No laila, hoʻohala ʻia ana kēia wahi mahele o ka moʻolelo hoʻomaka ana mai maneʻi, akā paʻakikī ka heluhelu ʻana, no laila, helu lohe ʻia ana kēia mau mea a mōakāka nā kikokiko. ʻĪ maila kona kuhina, He mea kupanaha loa iā ʻoe. Kainō, ua ʻōlelo ʻoe iaʻu ma mua. ʻO ko kākou lā i haʻalele ai iā Kauaʻi, ʻo nā kaikuahine wale nō ou, ka mea nāna e kiʻi i kou makemake, a ua ʻike nō hoʻi ʻoe i ke kō ʻana a kā lākou mau hana, ua kēnā aʻe nei ʻoe iā Maile Haʻewale i kāna loaʻa, a ua lohe aku, lohe akula nō hoʻi kākou i ka hōʻole ʻana mai a Lāʻieikawai. ʻAʻole paha no ke kō kaikuahine ia hewa e hiki ai iā kāua ke haʻalele iā lākou. No laila, nele aʻela iā ia, ʻehā ou mau kaikuahine i koe. Maliʻa paha o loaʻa i kekahi o lākou, ʻī akula ʻo ʻAiwahīkūpua. Nele aʻela kā i ka hānau mua, oki loa aku paha lākou. ʻĪ hou aku kona kuhina, E kuʻu haku, e hoʻomanawanui ko e hoʻomanawanui hou kāua. E hoʻāʻo e hoʻāʻo aʻe ʻo Mailekaluhea i kāna loaʻa, a i nele, a laila hoʻi kākou. A laila, ua maikaʻi iki ia ʻōlelo i ke aliʻi. ʻŌlelo aʻela ʻo ʻAiwahīkūpua, O hele aku hoʻi ʻoe i kāu loaʻa. A i nele ʻo ia, a i nele, ʻo ia ihola nō. Hele akula ʻo Mailekaluhea a ma ka puka o ka hale aliʻi. Kū ihola, ka, kuʻu i ko, a, kuʻu akula i ke ala, ʻo ia hele nō o ke ala a pae i kaupoku ma loko o ka hale. Mai kaupoku ka hoʻi ʻana iho, loaʻa iā Lāʻieikawai mā. Ia manawa, hiki lele hou aʻe lāua mai ka hiamoe aʻe. ʻĪ akula ʻo Lāʻieikawai i kahi kahu, He ala ʻokoʻa hoʻi kēia, ʻaʻole hoʻi e like me ke ala mua iho nei. He ʻoi naʻe hoʻi kēia ala ma mua o kēlā ala iho nei. Ke kāne paha ka mea nāna kēlā ala. ʻŌlelo aku kahi kahu, Kāhea ʻia kō kupunahine e haʻi mai i ke ʻano o kēia ala. Kāhea akula ʻo Lāʻieikawai, E Waka, e Waka ē! Eō! He aha kau o ka pō e ala nei? Eia lā, he ala, he ala ʻē wale nō kēia. He ala anuanu, he ala huʻihuʻi. Eia lā i ka hopu i ka manawa o māua. ʻAʻole nā he ala ʻē. ʻO Mailekaluhea akula ʻo kekahi kaikuahine ala o ʻAiwahīkūpua i kiʻi maila iā ʻoe i wahine ʻoe i kāne ia, ʻo ke kāne ia moe ia. Akā, ʻaʻole wau e moe iā ia, ʻī akula ʻo ʻAiwahīkūpua i ua wahi kahu, i wahi kuhina nei ona. E, ke lohe pono akula ʻoe i ka hōʻole ʻana aʻela o a ke aliʻi wahine. A paʻakikī ke koena o kēia ala, kēia ʻaoʻao, laila hoʻohala ʻia ana kēlā, hoʻomaka hou nō maneʻi, hoʻomau ʻia ana nō maneʻi. ʻĪ maila kahi kahu, Kāhea ʻia ʻo Waka. E Waka, e Waka ē! Eō! He aha lā kau o ka pō e ala nei? Eia lā he ala, he ala ʻē wale nō kēia. He ala anuanu, he ala huʻihuʻi, eia lā i ka hopu i ka manawa o māua. ʻAʻole nā he ala ʻē, ʻo Mailelauliʻi akula nā o nā kaikuahine ala o ʻAiwahīkūpua. Kiʻi maila iā ʻoe i wahine ʻoe i kāne ia, ʻo ke kāne ia moena. Akā, ʻaʻole wau e moe iā ia, i hoʻokahi nō hoʻi hōʻole ʻana o ka pono, wahi a ʻAiwahīkūpua. ʻO ka hele kā ia, he kaona wale aʻe nō koe o ka hōʻole. kena nō hoʻi ua hilahila iā ʻoe, e ke hoa. Kuʻu ʻia aku paha i ka hilahila, wahi a kona kuhina. A i ʻole e loaʻa i nā kaikuahine o kāua, a laila, naʻu e kiʻi a loaʻa i loko o ka hale. A ʻōlelo aku au e lawe iā ʻoe i kāne hoʻāo nāna, e like me kou makemake. A no kēia ʻōlelo a kona kuhina, a laila ua hoʻopiha ʻia ko ke aliʻi naʻau i ka ʻoliʻoli. No ka mea, ua lohe kēlā iā Kauakahialiʻi i ka loaʻa ʻana i ua wahi kanaka nei ʻo Lāʻieikawai. I hiki ai i ke ao, no laila, i hoʻoholo koke ai ʻo ʻAiwahikupua i ʻōlelo aʻe ma muli o ke koi a ua wahi kanaka nei. Ia manawa, kēnā koke aʻela ʻo ʻAiwahikupua iā Mailepākaha. Hele akula a kū ma ka puka o ka hale aliʻi. Kuʻu akula i kona ala, a hikilele maila ko Lāʻieikawai hiamoe. Honi hou nō, honi hou ana nō i ke ala. Iho aku kēia i kahi kahu. I hea nō kēia ala? He wahi ala no hea hoʻi kēia? ʻŌlelo hou aku kahi kahu, Kāhea ʻia ʻo Waka. E Waka, e Waka ē! Eo! He aha kā o ka pō e ala nei? Eia lā, he ala, he ala, he ala ʻokoʻa hoʻi kēia, ʻaʻole hoʻi i like me nā ala mua iho nei. He ala maikaʻi kēia, he ala no hea? E lā i ka hopu i ka manawa o māua. ʻAʻole nā he ala ʻē. ʻO Mailepākaha akula ʻo ke kaikuahine ala o ʻAiwahikupua i kiʻi maila iā ʻoe i wahine ʻoe i kāne ia, i kāne ia, ʻo ke kāne ia moe ia. Hmm, ʻo ke kāne ia moe ia. Akā, ʻaʻole wau e moe iā ia. Inā i kiʻi mai kekahi mea ʻē iaʻu, ʻaʻole nō wau e, e ʻae ana. Mai hoʻomoe hou ʻoe iaʻu iā ʻAiwahikupua. A lohe ʻo ʻAiwahikupua me kona kuhina i kēia hōʻole hou ʻana o Lāʻieikawai, ʻī aku ua kuhina nei ona, E kuʻu haku, pale ka pono, ʻaʻohe pono i koe, ʻo kahi nō pono ʻo ka ʻo ka hoʻi wale nō koe o kākou. Kaukaʻi aku nei hoʻi ka pono i kou kaikuahine muli lā hoʻi. I ʻole aʻe hoʻi iā kākou, iaʻu akula hoʻi. Ke lohe aku nei ka hana, e hōʻole loa aʻe ana nō kēlā, me ka nuku maoli aʻela nō i ke kupunahine. A eia naʻe hoʻi kaʻu wahi ʻōlelo i koe iā ʻoe. ʻO ka ʻōlelo nō auaneʻi kaʻu, ʻo ka ʻai nō kāu. ʻŌlelo ʻia ana, wahi a ʻAiwahikupua. A i ʻike aku wau he kūpono i ka ʻae, a laila ʻae aku. Inā he kūpono ʻole, ʻaʻole nō au e ʻae aku. E kiʻi kāua ma o ke kupunahine lā, wahi a ua kuhi, a ua kuhina nei. E noi aku iā ia, maliʻa o ʻae mai kēlā, ʻōlelo aku ʻo ʻAiwahikupua. ʻAʻole a kākou hana i koe, ua pau, eia wale nō ka ʻōlelo i koe. ʻO nā kaikuahine o kāua, e noho lākou i ka nāhelehele nei, no ka, no ka mea, ʻaʻohe a lākou waiwai. A laila, huli akula ʻo ʻAiwahikupua, a ʻōlelo akula i nā kaikuahine, E noho ʻoukou, ua nele aʻela nō kaʻu mea i makemake ai e lawe mai iā ʻoukou. ʻO ka, ʻo ka nahele nō nei noho iho. ʻO ka nahele nō nei noho iho, ke hele aku nei a e māʻamaʻama. A pau kā ʻAiwahikupua ʻōlelo ʻana i nā kaikuahine, i kūlou like ihola ke poʻo o nā kaikuahine i kahi hoʻokahi e uē ana. Kaha akula ʻo ʻAiwahikupua mā iho. Kāhea akula ʻo Kahalaomapuana, kaikuahine muli loa. ʻĪ akula, E lāua lā, kū iho. E lohe, e lohe mua mākou i Kauaʻi, e lawe ana ʻoe a haʻalele iā mākou i kēia wahi. Inā ʻaʻole mākou e hiki mai. Pono lā, pono nō lā hoʻi ia. Inā ʻo au kekahi i kiʻi aku nei iā Lāʻieikawai, a nele ana lā hoʻi, a laila, pono kāu haʻalele ʻana iaʻu. Pau pū nō ʻo ka mea i hewa a me ka mea hewa ʻole. ʻAʻole ʻoe he malihini iaʻu. Iaʻu wale nō e kō ai kāu mau mea a pau. A lohe ʻo ʻAiwahikupua i kēia ʻōlelo a kona kaikuahine ʻōpio, hoʻohewa ihola ʻo ia iā ia iho. Kāhea maila ʻo ʻAiwahikupua i ke kaikuahine ʻōpio. Iho mai kāua, ʻo mau kaikuaʻana ke noho aku. ʻAʻole wau e hiki aku, wahi a kona kaikuahine ʻōpio. Aia a pau loa mākou i ka hoʻi pū me ʻoe, a laila hoʻi aku au. A no kēia ʻōlelo a kona kaikuahine ʻōpiopio, a laila, ʻī aku ʻo ʻAiwahikupua, O noho ma muli o ou mau kaikuaʻana, a nāu nō e huli aʻe me kou mau kaikuaʻana i kā ʻoukou wahi e hele ai. Eia wau ke hoʻi nei. Huli akula ʻo ʻAiwahikupua mā e hoʻi. Iā lāua e hele ana ma ke ala, kani akula ke oli a Maile Haʻiwale, penei, Kuʻu kaikunāne kapu, lani ʻihi kapu o ka manawa ē, e hoʻi ē, e hoʻi ē a ʻike aku i ka maka o nā mākua. Haʻi aku, eia mākou i ʻaneʻi, e malu ana i ka hala nui, he hala hoʻomau pā? Huli maila ʻo ʻAiwahikupua, nānā hope akula i nā kaikuahine me ka ʻī aku, ʻAʻole he hala hoʻomau, kainō ua haʻi mua iho nei nō au iā ʻoukou. No kā ʻoukou waiwai ʻole, ʻo ia kuʻu mea i haʻalele ai iā ʻoukou. Inā e loaʻa iho nei kuʻu makemake iā ʻoukou, a laila, ʻaʻole ʻoukou e noho, ʻo ia ihola nō ko ʻoukou mea i lawe ʻia mai ai, huli akula nō lāua a hoʻi. Pau ka ʻike ʻana i nā kaikuahine. A hala akula ʻo ʻAiwahikupua mā, kūkā ihola nā kaikuahine i ko lākou manaʻo. A hoʻoholo ihola lākou e ukali ma hope o ke kaikunāne me ka manaʻo e maliu mai.